Ecce domus. Hoc est atrium. Ecce Plinia. Plinia est mater quae unum filium habet. Et filius matrem amat, et mater amat eum. Filiam quoque unam Plinia habet. Et filia matrem amat, et mater amat eam. Quot liberos habet Plinia? Duos habet Plinia liberos, et eos amat. Duas quoque amicas habet, et eas amat. Plinia monet liberos suos. O Gai, o Caecilia, hodie veniunt amicae meae. Este boni, nolite esse mali. Amicae sunt Rufa et Aegilia. Duae amicae ferunt dona. Altera parvum, altera magnum donum fert. Rufa parvum donum fert. Aegilia fert donum magnum. Aegilia sistit et vocat: Rufa, iuva me, cape hoc donum. Amica amicam iuvat, et donum magnum capit. Nunc Aegilia donum parvum fert, et Rufa donum fert magnum. Ecce ianua. Amicae ianuam pulsant. Plinia se vertit, ad ianuam festinat, et eam aperit. Quas videt Plinia? Feminae quas ea videt sunt Rufa et Aegilia. O amica, quid fers? Quid fertis, amicae? Dona ferimus. Gratias ago, multum bonae amicae estis. Ecce Gaius et Caecilia apparent. Fer donum magnum in atrium, Gai. Puer capit donum, id autem magnum est. Puer non potest id ferre, et tremit. Caecilia, iuva Gaium. Pueri, ferte donum. Caecilia et Gaius capiunt donum, neque possunt id ferre. Plinia anxia est. Plinia magnum donum capit. Fero ego donum. Duc amicas meas in atrium, Gai. Ducite eas, Caecilia et Gai. Venite, Rufa et Aegilia. Pueri se vertunt ad ianuam, et eas ducunt in atrium. Gratias, pueri. Plinia quoque domum intrat. Dicite, amicae, quae sunt haec duo dona? Aperi ea. Primum donum quod Plinia aperit est Cupido. Dic, estne pulchrum? Id est pulchrum signum. Quid est alterum donum? Venus est. Ea sunt duo pulchra signa. Plinia habet duas bonas amicas. Duo quoque pulchra signa habet. Et liberos habet Plinia duos. Plinia amat et amicas suas et liberos suos. Ecce pueri currunt in atrium et clamant: "Aaah! Facite silentium, ite illuc et ludite. Pulchri sunt et liberi tui et signa tua. Quot annos habet filius tuus? 6 habet annos Gaius, eumque amo. Subito quem audiunt feminae? "Aaah!" Apparet Gaius, quem eae audiunt. "Aaah!" Desine clamare, Gai. Plinia iubet filium suum, qui clamat. Deinde interrogat eum: Quid agis, mihi fili? Ludo, mater. Mater eum iubet. Noli ludere hic, fac silentium, quia adsunt amicae meae. Discedit Gaius. Et filia tua quot habet annos? 7 annos habet Caecilia, eamque amo. Subito quam vident feminae? Caecilia apparet, quam eae vident. Plinia monet filiam suam, quae salit. Siste, o Caecilia, quid agis mea filia? Puella sistit et respondet: Ludo, mater. Plinia eam iubet. Noli ludere hic, desine salire, quia hic sunt signa mea. Discede, puella. Puella pulsat unum signum et id tremit. Multum amas filium filiamque, Plinia? Amo, multum. Subito quos audiunt feminae? Aaah! Gaius et Caecilia, quos eae audiunt, sunt ii qui clamant. Aaah! Apparent pueri, qui currunt et saliunt. Liberi quid agunt mei? Multum ludunt. Mater eos monet. Nolite currere, sistite, desinite clamare, facite silentium. Aaah! Discedite, o pueri! Pueri currunt, saliunt, signa pulsant. Alterum signum tremit, alterum signum cadit. Plinia multum irata est et clamat: Malum! Multum mali pueri vos, pueri foedi, malae vos estis, bestiae! Sed amo liberos meos.